Sahabat hijauku, itulah informasi di video kali ini. Apabila dirasa ada kemanfaatannya jangan lupa bagikan ke sahabat lainnya. Mohon dukungannya channel Al-Abi Hijauku untuk kedepannya lebih maju dan lebih berkembang serta lebih variatif. Tentunya salah satunya informasi-informasi ringan di seputaran berkebun dan aktivitas keseharian kita. Sahabat hijauku tetap semangat, jaga imun, jaga prokes, selalu bahagia karena bahagia adalah hak bagi semua makhluk. Jangan lupa like, subscribe, komen dan bagikan, karena berbagi kebahagiaan adalah ibadah, dan akan berbalik ke diri kita sendiri. Terima kasih, sahabat hijauku. Sampai ketemu di video-video selanjutnya. Sampai jumpa.